Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyob Foom Haj Tais nyob huv xeev Michigan tawm tuaj plag xwb rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj muab tej nyuag xov xwm coj los muab tham ua ntu quj zug. Mej tuaj rau ntawm peb lub xov tooj cua ntawm nuav lawm, zoo sab thov txais sab quas dlawg ua ntu quj zug lug hab. Mej xob maj muaj dab tsi hnub nuav ces kuv yuav muab tej nyuag xov xwm tham ntawm lub teb chaws Los Tsuas ua ntej ces kuv coj peb mus xaus rau ntawm lub teb chaws Amelikas. Mej nyob ntawm ko koom kuv li ib nyuag xuab moos rau yav tom ntej. Qhov xov xwm no kuv has nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog ntawm lub kheem Huas Phas, lub kheem Huas Phas tam sim nuav cov nkaj nyuj hab nkaj twm nyob thoob plaws ntawm Huas Phas los yog Xam Nwm Xam Tawb ntawd no ces yeej txwv txav tsis pub suav dlawg noj hlo li vim yog has tas 10,800 tug nyuj tug twm tau mob qhov ncauj, cov lwj qhov ncauj, cov ntawd yog ib co phab nyaj kws kis tau. Ces tam sim no yeej tsis tau tau pub kuas tej tsev hab na has lug restaurant ntau qhov chaw yuav tsum muab nkaj nyuj coj los ua noj. Tab sis tseem yog li ntawd lawm los tseem yog puas muaj nkaj qab xwb los tej lab has ntej kuj tseem busy kawg nkaus li, yeej tsis muaj cov tuab neeg tuaj noj zoo li qub hab cov tuab neeg nyob rau huv los kuj tsis tuaj tham txug nkaj nyuj nkaj twm pes tsawg, rau qhov tsis tau tau dlhau lub caij lub nyoog es yuav tau tso cai coj los mus noj. Mas yuav tua nyuj tua twm yav tom ntej yuav tsum tau coj moog kuaj tag mas tej nyuj tej twm ntawd tau ntaub ntawv tsis muaj mob mas tau tua saib saib tom ntej es yuav tso cai rau kom lub kheem Huas Phas ntawd muaj cai rov qab lug tua nyuj tua twm muag, rau qhov puab tub tiv thaiv tau lawm. Cov nyuj kws 10,800 tug tau mob qhov ncauj lwj ntawd no ces tub tuag li 700 tug lawm no na. Ces cov ces puab kuj tiv thaiv tau lawm hab. Xov xwm kuv has tawm nyob huv RFA tawm tuaj has tas ntawm lub moos Kas Xis, ntawm moos Kas Xis ntawd es txuj kev 13 nce mus rau Luas Pas Npas, es tam sim no yog lub caij ntuj nag tawm tuaj, puab kuj tau ceeb toom li no tawm tuaj moog has tas kom txhua txhua lub tsheb twg leej twg cov npas los cov thoj khoom tej ntawd leej twg yuav moog txuj kev mus rau Luas Pas Npas ntawd yog mus txuj kev ntawd no ces yog 6 xuab moos xwb txug ncua Luas Pas Npas, Luas Pas Npas tim nkaus Vias Cas. Mas puab has li xav moog ntawm Kas Xis ntawd ces tam sim no puab yeej txwv kag tas leej twg moog ces nyag laav nyag pib xoj, rau qhov lub caij nuav yog lub caij aav tau tus poj pob aav tau nplaug lug txhub kev, leej twg tseem yuav moog khuam rau peg yaag kev yaag ncua ntawd los nyag mas dlaws nyag tej teeb meem, rau qhov tub tau tshaj tawm ua ntu quj zug lug lawm has tas lub caij nuav tsis zoo taug txuj kev number 13 kev aav feej tus tau pob ntawd. Ces tam sim no puab kuj tas yog tsis txwv tsis txav hab yuav tsis nplua ib leeg tus twg hlo li, nyag moog ces nyag laav nyag xwb no ces nyag moog nyag hab lub caij nuav mas leej twg tseem ua poob qaab ke tseem yuav ntxeev qaab ke los kom nyag mam li laav nyag. Qhov cov rescue ntawd mas nws yuav tau tuaj qeb hab yuav paab tsuas tsis tau li lub sab xaav aav feej tau lug mus nam tsam txuj kev ces suav dlawg kuj tuaj tau qeb heev. Ceeb toom li ntawd rua coob coob tug laj mej pej xeem kws tsav tsheb mus mus lug lug los thiab lub npas, cov lub vais thauj khoom mus mus lug lug kom txhua tug yuav tsum tau ceev faj li ntawd. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas tam sim no ces nyob rua Xoom Kaub kuj tau has tawm li no tawm tuaj moog has tas nab qhov Vias Cas puab sab laj nyob rua huv ces nws kuj tau los mas has tas tam sim nuav cov tuab neeg txawv teb chaws, cov tuab neeg Los Tsuas nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas ntawd yeej tau lug moog siv yeeb siv tshuaj hab ua luam yeeb luam tshuaj. Tam sim no puab kuj muaj cov txuj ci tshab xws li tej technology zoo zoo es yuav xa tej yeeb tej tshuaj ntawd moog rua txawv teb chaws mas yeej yog yuav lug moog tiv thaiv kom tu noob tu tsaav moog mas yog ib qho nyuaj. Tam sim no cov hluas hluas kuj tau lug quav yeeb quav tshuaj coob zuj zug, Suav Moob Suav Mos yeej yog quav yeeb quav tshuaj hab coob zuj zug, kws los los vaab vaab hab nyob tsheej quas taag mos hab sib ntaus ua tub sab. Tej nuav puav leej yog kis txug ntawm cov tuab neeg quav luam yeeb luam tshuaj tsis yog ya phim lug Crystal Meth lug moog rua tshuaj npab tshuaj neeg tshuaj vwm ntawd nyob rau lub teb chaws Los Tsuas nyob rau thaab kev li kev cai maj tas 146, ces yog leej twg tau nqa tej yeeb tej tshuaj ntawd tshaaj le 3 kilogram, tus ntawd lub txim ces yog lub txim tuag, tseem yog xa yaaj yeeb Crystal Max, kev tshuaj neeg tshuaj npab tshuaj vwm cov nuav los tub lub txim xwb, yeej txwv tu nrho le ntawd. Tab sis nyob rau sab koob teb ntawm Cas Pas Xas kuj muaj peb tug tau raug txav txim tuag tuag lub tsiab nuav lawm, tab sis puab tseem caj caj nyob rau tsev kho taub. Nyob rau huv U Doo Xais kuj muaj ob tug tau txav txim tuag los nws nuav tseem nyob rau qhov taub vim txim txuj cai ntawd yog lug ntawm tej nom tej tswv xwb. Raws xaam txav txim plaub ntug tub txav txim tas muab tua lawm los feej tsis tau tau tua hab tseem yuav muaj lub txim txuv kom lub txim no qeg zuj quas zug lug. Yog le ntawd tsis tau kev cai, tsis siv kev cai ces kev cai siv tuab neeg, yog le ua raws le tej kev cai ntawd has xwb no. Tseem yog has tas muaj 6.5 lab ntawm tus tuab neeg nyob huv lub teb chaws Los Tsuas los lub teb chaws Los Tsuas ntawd yeej suav nuj suav mos yuav lug moog ua quav yeeb quav tshuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Tej nom tej tswv taab tom sab laj nyob rua huv nab qhov Vias Cas tsheb yuav le cas txhaj yuav tau tej teeb meem ntawd. Qhov xov xwm ntawm nuav kuj has txuas le ntawm nuav ntxiv tuaj moog nyob rua ntawm moos Nas Xais Thoos. Ntawm moos Nas Xais Thoos kuj muaj lab niaj pej xeem kuj txhawj xeeb txug hab huv Vaas Vias. Huv lub moos Vaas Vias kag no ces nom tswv kuj tau has tas yuav tuaj ntsuag puab tej av ntawm txuj kev tshiab nqaaj yuav lug roog nuav, tab sis naj nub has tej lab niaj pej xeem hab tej tub laj tub teb kuj txhawj xeeb yuav tsis tau nyaj yuav nyob, puab pheej tsis tuaj ntsuag puab tej av, tsam ib ntsis tus ho yuav mus nrhav tsis tau av ua noj. Tam sim nuav nom tswv naj nub has tas cov av nyob ncaaj kev no ces yog ib kag ntawm 1 mev twg ces yog 15 phaav rua 25 phaav. Pib kag no ces yeej yog le 50 phaav rov sau rua 75 phaav rov sau xwb. Tab sis muaj 15 lub zog nyob rua huv Vaas Vias ntawd txuj kev tshiab nqaaj yuav lug raug ti nkaus ntawm khuees Vias Cas los kuj muaj ntau kawg nkaus, nyob rua huv nab qhov Vias Cas los kuj muaj ntau kawg nkaus. Tam sim nuav cov tuab neeg tseem tog txuj kev tuaj ntsuag puab tej av saib yuav raug le caag hab yuav tsiv mus nyob rua qhov twg. Rua naj nub has xwb tsis muaj ib nub kws tuaj ntsuag hab tuaj saib le. Nom tswv kuj has tas puab yeej yuav tuaj xwb tab sis puab tseem tsis tau tau xyeej hab tseem kaug txij qhov cawv los mam tsis tau tau tuaj txug. Es nub twg yog tuaj txug lawm no ces mam le qha rau puab paub. No ces tej lab mej pej xeem kuj txhawj kawg nyob rau ntawm khuees Ub Dooj Xais, mej cov kws caum kuv no ces txuas qhov ntawd tuaj moog has tas lub 6 hli ntuj vas thib 18 ces puab yuav xa nyaj huv thab na khas tuaj mus rua cov kws qheb account nyob rua huv thab na khas, cov nyaj yuav nraug tuaj mus rua puab cov account. Puab tos tos txug vas thib 18 no has nyaj tsis tuaj le. Puab dua muab npav rua lub 6 hli ntuj vas thib 25, vas thib 25 lub 6 hli ntuj nuav los nyaj tuaj tsis txug le. Lab mej pej xeem kuj tau nqua hu has tas yuav yog tus twg yuav dlaag ib nub txhawb ib nub, ib zag txhawb ib zag, ua nyaj no tub tsis nyuaj hlo le. Yog le caag es puab moog rua huv, moog tshawb npaum le caag los tsis tau mas tej nuav ntshe yuav tog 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 cov tuaj lab mej pej xeem nyob rua ntawm Ub Dooj Xais lug thoob ntawm txuj kev ntawd mas kwv laag yuav muaj 400 rua 580 tsev tuab neeg kuj txhawj xeeb txug txuj kev tsis tau nyaj txag tuaj lug moog them puab tej aav ntawd hlo le. Es puab lam qheb thab na khas tog naj nub tog naj nub tog los yeej tsis tau tej nyaj ntawd hlo le hab os. Qhov txhua xwm no kuj txuas ntxiv lawm, teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog has tas lej thij los yog xab ntaab quav mais kws toog loo xis xus li tau lug mas tshaj tawm nyob rua maj ra 15 has tas txhua txhua tus yuav tsum tau lug moog koom tes xob txav ntoo coj moog muag rua txawv teb chaws, tab sis yeej tseem tsis tau tau hlo le, tseem muaj cov tuam txhaab tau nyag txav ntoo hab tseem yog muab ib puas tawm lub tuam txhaab tawm kaw es tsis ua company lawm los yeej tseem muaj cov cov tseem muaj cov tuab neeg tsev naj nub nyag ntoo txav es txhum txuj kev li kev cai ntawd zoo nkaus li txoj kev li kev cai ntawd tsis taug lug mas yeej ua num nyuab kawg nkaus li. Nab qhov Vias Cas, Vias Cas Times kuj has tas hoo muam Maj Hum Xub ntawd no ces tab tom yuav muab ncaig cov tuab neeg kua mob kua nkeeg ib hnub twg cov tuab neeg kua mob kua nkeeg kwv laam yuav muaj 200 tug tuab neeg tuaj tau mus kua mob kua nkeeg ntawm hoo muam Maj Hum Xub, Maj Hum Xub ntawm nuav no ces lub teb chaws Suav kuj tau muab nyiaj txiag tuaj paab rua lub teb chaws Los Tsuas rov qaab lug tsim lub hoo muam Maj Hum Xub nuav yog 500,600 tawm hoob nyob rua huv. Mas tam sim no yuav ntsaig kuas taag tej tuab neeg mob hab tej khoom ntawd moog rua lwm lub hoo muam huv tub quas si. Lub hoo muam ntawm nuav yuav ua kuas tav nyob rua xyoo 2021, yog thaum lub caij nyoog Xi Jinping tau tuaj ncig saib ntawm lub teb chaws Los Tsuas es tau muab qhov nuav ua pub rua lub teb chaws Los Tsuas, rua qhov lub hoo muam Maj Hum Xub ntawm nuav ces thaum ua yog Fab Kis yog cov tug tuaj moog tsim ces kub rau huv lawm hab cov laj mej pej xeem nyob rua huv cov tuab neeg mob los kuj tsawg tsawg, tej hoob phais tuab neeg tau yav ntau tsaav los kuj tsis txhij tsis txhua, tej khab los tsis tas tab mais, yog li Suav thiaj li yuav muab tuaj moog pub rua Suav qhov dlawg. Xov xwm txawm has txuas ntxiv tawm tuaj moog rua lub teb chaws Los Tsuas tub yam nkaus na, nws sab ntev, teb chaws Los Tsuas ntev dlhau hoob lawm. Nyob rua nws lub teb chaws Los Tsuas ces tam sim nuav mej yeej paub tau lawm has tas World Cup puab ncaws nyob rua lub teb chaws Russia, lub teb chaws Thaib mas puab tau broadcasting tuaj moog thoob teb chaws Thaib rua leej twg xaav saib los tau. Tes cov nyob ze ze ntawm cam teb lub teb chaws Thaib ntawd ces puab cov tshooj TV puab kuj saib tau tim sab Thaib teb tawm tuaj. Tab sis nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas puab kuj tshaj tawm le ntawd tawm tuaj has tas yog leej twg tsis yuav cov cable los yog cia li txaij saib es tom tej lab a has tej qhov chaw haus dlej haus cawv haus npias ntawd, leej twg lam tau lam tso rua laj mej pej xeem saib, tus ntawd yuav raug nplua, raug nplua li 500 phaav kij moog rua yaav saum, rua qhov ntawd yeej tsis txhum txuj kev li kev cai lawm. Yog leej twg saib mas yuav tsum tau them nyaj mam li saib tau. Tab sis ib qho txhawj kawg nkaus yog lub zej lub zog luj li luj, yog puab saib tom vaj tom tsev lawm ces tub ceev xwm yuav caum tsis cuag hab yuav nplua tsis tag npaum, ces cov tom vaj tom tsev ces yuav dlig. Tab sis tej hab lauj txhua yam txhua tsaav tej tub ceev xwm tuaj tau no ces puab yuav nplua, yog leej twg lam saib puab ncaws npas hab tso ncaws npas rua laj mej pej xeem saib ces tus ntawd yuav raug nplua nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv nyob teb chaws Los Tsuas tuab yam nkaus Naj Xeem Nduam tau tshaj tawm le nuav tawm tuaj moog has tas tsev kawm ntawv thoob plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas muaj 12,644 lub tsev kawm ntawv thoob plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Tab sis cov tub kha ntawv nyob rua lub teb chaws Los Tsuas mas tsis muaj txaus, tag tag yuav tsum yog tau, tag tag mas yuav tsum muaj 19,757 tug tub kha ntawv mas txhaj li yuav kha tau ib feem ntawm 19,000 tug nuav mas muaj ib co yog cov volunteer xwb, tseem tsis tau tau cov xib fwb kws kha ntawv tseem tseem tag. Yuav kuas tej me tub me nyuam txawj ntaub txawj ntawv hab kawm ntawv tau, yuav tsum yog muaj xib fwb txaus txaus hab ntxaus ntxaus lug mus kha ntaub kha ntawv mas txhaj yuav kha tau kom cov me tub me ntxhais nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ntawd txawj ntaub txawj ntawv. Cov qualify los kuj yog muaj tsawg kawg le, ib xyoos twg tsuas xa tau le 18,000, ib xyoos twg yog muaj 1,850 tug es xa moog ntxiv tuaj ib xyoos xwb. Cov laug es twb yuav su los tub su lawm, ces yog zoo le ntawm nuav no ces cov xib fwb kha ntawv yeej tsis txhij tsis txhua le, yeej tu ncua kawg nkaus le. Nuav na nyob rua lub teb chaws Los Tsuas, them nyaj ces puab yeej kha xwb os, yuav puab lug moog ua nais khu ces puab yeej lug xwb xwb le, tab sis qhov lug lug ces feej laav puab lug, tab sis feej tsis them nyaj ces ib txha feej lug ua ib ntus xwb ces tsiv moog ua laj ua teb taag le lug, ces txuj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo nkaus tsis tshaj muaj qab hau pes tsawg le hab. Xov xwm kuv has txuas ntxiv na, qhov zag nuav kuv ho coj peb moog noog cov xov xwm has tawm nyob rua huv lub teb chaws Malaysia, yog BBC Malaysia kuj tau has tawm le nuav tawm tuaj moog has tas Doctor Mahathir los yog tus president tshab nyav xaiv taus nyob rua ntawm lub teb chaws Malaysia, hauv u nws tub ua ib thwm na, zag nuav nws rov qaab lug ua ncaws tawm yog Najib Razak, ib txwm ua nom ua tswv nyob rua huv hab noj nyaj noj txaj, tes tam sim nuav nws kuj tau tshaj tawm le nuav tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Malaysia muaj feem xyuam tej khoom tsim txaj kws nyob rua ntawm South China Sea ntawd yeej yog Malaysia le hab. Thaum u mas Najib Razak mas nws tau raug Suav muab nws muag lawm, ces Suav tseem yuav ua li cas los nws yeej tsis has ib lus, tsis ywg ib lus, tsis has txug Suav txuj kev tuaj puab cov khoom pov txwv hlo le. Tam sim nuav Doctor Mahathir ntawm nuav tau has tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Malaysia, pej xeem Malaysia ntawd muaj feem xyuam tag nrho tej khoom tsim txaj nyob rua ntawm South China Sea ntawd hab yuav tsis tso cai kom Suav nuav tuaj moog aws zoo le ntawd. Es Suav xav ua li cas los tau no, tes tam sim nuav puab yuav coj tej kab npaj lus, coj tej tub rog moog lab tav vin tuab yaam nkaus, tes tam sim nuav cov tuab neeg ntxub Suav los kuj coob zuj quas zug le lawm hab os, rua qhov txuj kev lim ham, txuj kev kws pheej yuav moog caij tsuj luas tej laj av teb chaws, luas tej dlej, yog le moog puab khoom pov txwv le, tes tam sim no tau cov nom kws nws tsis nyam Suav tes nws kuj ua nruj ua tsiv rua Suav kawg le lawm hab os. Peb maam rov qaab taug lw moog ntxiv seb yuav ua tau ntev npaum le caag hab yuav kav ntev npaum le caag. Nyob rua lub teb chaws Iran ces cov teeb meem kuj tau muaj le ntawm nuav. Iran kuj muaj cov xwm txheej has tas muaj laj mej pej xeem coob kawg nkaus tau lug sawv taws tsam rua cov nroog luj lab lab tus neeg xwb, vim tsi lub teb chaws Iran ntawd txuj kev noj nyaj noj txaj ua rua lub teb chaws txom nyem, vim tsi txuj kev cov kev li kev cai nruj heev, tsis qheb lub ncauj ke rua puab moog rua internet, muab tej internet txwv txav tag, Facebook tej txwv txav tag, muab tsim cov kev li kev cai nruj li nruj, YouTube los nws nyuaj heev, internet los nyuaj heev, ces communication ntawd los nyuaj. Tsis tas le ntawd tej xuv tooj los muab txwv txav ntau qhov kawg nkaus, txuj kev yuav sib hu moog moog lug lug los yog ib qho nyuaj heev. Laj mej pej xeem txhad li chim sab xws le lub teb chaws ntawd ca le poob qab zuj quas zug has txug technology rua qhov vim tej nom tej tswv tsis xav kom laj mej pej xeem nuav yuav sau ib yam, has ib yam, has ib qho dlaab tsi tawm nyob rua internet tsav le nplaj teb nuav paub txug txuj kev lim ham tej nom tej tswv nyob rua lub teb chaws Iran. Yog le ntawd nyob rua lub weekend ntawm nuav kag xwb mas tuab neeg kuj tau moog sawv tawm tsam tej nom tej tswv yam ua npom ua npug le na, mas coob kawg nkaus le nyob rua ntawm lub teb chaws Iran. Xov xwm kuv has txuas le ntawm nuav ntxiv tawm tuaj moog nyob rua Afghanistan, Afghanistan hab cov Taliban ntawd ces BBC News rov qaab lug moog confirm nyob lub teb chaws Amelikas kuj tau confirm lawm has tas puab tus thawj coj kws Fazlullah es tau nrug plaub tug bodyguard es Amelikas lub nroog tau muab tua tau lub caij nyoog puab nkaag tuaj moog rua nws huv Pakistan npuab rua ntawm Afghanistan ntawd ces Amelikas paub has tas yawg thawj coj ntawm nuav tau tuaj lawm. Lub yog nuav mas thaum uas Amelikas tau tshaj tawm has tas leej twg pum hab nteg tau tua tau no ces muab lub nqe taub hau yog 5 lab dollar os. Amelikas yeej tub confirm has tas tuag lawm, tam sim no cov Taliban yeej pab kaj tuaj lawm has tas tuag lawm tag tag, ces puab yeej tsim tsaa tau ib yawg Vaj Le Mis Xus coj lug moog hloov nws chaw lawm hab. Tshaj tawm le ntawd tawm tuaj, yog koj tshaj, yog puab muab tshaj tawm le nuav tawm tuaj mus ces Amelikas paub has tas yog leej twg, paub ces puab yuav caum tua tuab yam nkaus le hab na, yuav tsis caj hab. Lub ua no na, xav luag ib tug thawj coj ces yeej yuav tsis caj pes tsawg hab ntag, nyob pes tsawg nub los pes tsawg nub, rua qhov tau lug ua tej nom tej tswv ces muaj muaj plhu le lawm hab lauj. Ces cov peb mam taug lw mus ntxiv seb. Qhov xov xwm no kuv has nyob rua nub 6 hli ntuj vas thib 25 2018, lub teb chaws Nigeria muaj ib qho xwm txheej phem heev tau tshwm sim, rua qhov tam sim no cov tub laj tub teb puab kuj tau lug sib txeeb aav ua noj nyob rua ntawm Nigeria ntawd ces kuj yog tau nqaa tsag, nqaa txuas, nqaa toom txhob, nqaa hlau, ces tau tuaj mus sib ntaus yaj kwv muaj ceem kawg nkaus li, muaj 86 tus kuj tau tuag, ua coob tus kuj tau raug mob, vim Suav dlawg tau muab tej khoom ua laj ua teb ntawd coj los sib nrig sib ntaus ces kuj tau tuag kawg. 50 lub vaj lub tsev kuj tau raug hlawv raug tsoo, raug muab tsuav tawm huv tub quaj si li. Ces tam sim no nyob rua huv lub teb chaws Nigeria tej nom tej tswv tej tub ceev xwm tau ceeb toom tuaj mus has tas kom txhua txhua tus laj mej pej xeem 6 moo xwb yuav tsum tau moog huv vaj huv tsev, yuav tsis pub ib leej tug twg nyob rua sab nraud hab taug kev moog moog lug lug. Yog leej twg tug twg tsis noog has es lam tau lam tawm thaum 6 moo yav tsaus ntuj lawm, tug ntawd yuav raug cuab raug khi, yuav raug ntej mus txuj ncua thaum 6 moo sawv ntxuv mas Suav dlawg txhaj le yuav moog rua ub rua no tau. Txug thaum kws tej nom tej tswv tuav tau has tas tej teeb meem tav taag lawm ces mam li tso cai rua kom tej laj mej pej xeem rov qaab coj lub neej zoo li qub. Tsis li ntawd no ces tsam ntsis yuav tuav tsis tau ces cov tub laj tub teb ntawm nuav rov qaab tuaj mus sib nkaug sib nrig sib ntaus ces yuav muaj kev phem sib lub heev nyob rua ntawm Nigeria. Ethiopia qhov xov xwm no kuj has li ntawm no tawm tuaj mus kuj muaj tuab neeg tuaj mus sawv tawm tsam tej nom tej tswv no, tab sis thaum lub caij lub nyoog ntawd thaum tuab neeg tuaj mus tawm tsam ces kuj muaj ib lub nplaum tau tawg yam kws muaj ceem raug kag ob tug tuag kag rau ntawm chaw, ua coob tus kuj tau raug mob hab. Tom qaab ntawd ces tej tub ceev xwm tej nom tej tswv kuj tso tuab neeg mus caum nrhav nteg tau, nteg tau na has cas muaj cuaj tug yog cov tub ceev xwm, ib tug ntawm cuaj tug ntawd yog ib tug zoo thawj coj nyob rua ntawd hab ib tug muaj suab nto npe, kuj tau raug nteg hab raug ab laj lub txim koom tes hab paub txug cov teeb meem kws tshwm sim lub nplaum tawg ntawd koom tes nrug tej laib ntawd huv tub quaj si no los mas Ethiopia mas tsis hum li na, rau qhov Ethiopia mas cov tuab neeg ntaus tsis tsham tau yoov nyob coob heev, lub teb chaws ntawd qhuav qhuav nkig nkig ces ua tsis tau noj, tej nyuj tej twm tshaib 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 ces ca li tuag dlej tuag zaub tuag ntau li ntau xwb os. Ces cov tuab neeg yoov tsawg los yeej tsis paub ntaus yoov li lawm mas yog lub teb chaws Ethiopia yog ib lub teb chaws raug kev txom nyem ntau kawg nkaus li. Xov xwm tseem has li ntawm nuav ntxiv tuaj moog nyob rua huv lub teb chaws Turkey. Lub teb chaws Turkey ib txwm yeej tau order Amelikas cov nyoob hoom uas tsuas ua roj xws li cov F-35A hab B moog rua lub teb chaws Turkey tsheej kaum pua pua lub xwb, tab sis tom qaab kws lub teb chaws Turkey pheej xav xav yuav Russia cov Su-400 es foob pob txhais foob pob ntawm lub teb chaws Suav tuaj, lub teb chaws Russia tuaj na. Tab sis thaum li ntawd ces ua rua Amelikas kuj tau chim sab tsis kam muab cov F-35 rua lub teb chaws Turkey, rua teb chaws Turkey ib txwm yeej zwm rua huv lub teb koom haum NATO hab yog Amelikas tus phooj ywg. Tab sis tom qaab nwg tau has li nuav ces ntsawv Amelikas sab ces Amelikas tsis kam, tab sis zag nuav thawj thawj lub nyoob hoom F-35 kuj xa mus txug ntawm lub teb chaws Turkey. Tam caj le kev xaiv nom xaiv tswv taag lawm hab lauj, ces tau lub nyoob hoom F-35 ntawd, tab sis Amelikas qhov requirement no ces yuav xa cov nyoob hoom F-35 ntawd moog rua ntawm lub teb chaws Turkey, puab yuav tsum tau xa puab cov nav npes los cov pilot tuaj qha tuaj kawm kom txawj tsaav cov nyoob hoom F-35 ntawd, rua qhov nyob cov nyoob hoom no yog nyoob hoom tshab na, nws ntxuj ntxuj tim yog kauj tim xwb, tab sis nws xam mas ya ntaab plaws rua saum, nws tsis yuav tshav nyoob hoom li os. Nws yuav tshav nyoob hoom los tau, tsis muaj tshav nyoob hoom los tau. Qhov Amelikas lub tswv yim tsim cov no lug ntshai tswv has tas kev ua tsov ua rog yav tom ntej, tsam ntsis luag tua nplaum tuaj tsoo lub tshav nyoob hoom ces cov nyoob hoom yuav lug tsaws tsis tau li lawm hab lauj. No ces txhaj yuav tsum tsim lub nyoob hoom kws nws ntxuj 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 li no es tsaws tau ces ya sub cov nyoob hoom no nws txhaj muaj feem xyuam yuav tsaws tau thaaj chaw twg los tau, tseem yuav tua lub tshav nyoob hoom ntsoog taag lawm los Amelikas lub nyoob hoom no yeej tseem moog moog lug lug tau. Yog li Turkey txhaj ntshaw ntshaw heev, Turkey txhaj li order ces Amelikas kuj tau xa thawj thawj lub moog txug rua ntawm lub teb chaws Turkey lawm. Teb chaws Syria, Lub teb chaws Xaus-Dis kuj tsis xav kom lub teb chaws Turkey hab lub teb chaws Amelikas no moog tsuj tau nyob rua huv le lawm, rua qhov Assad has tas Assad yeej muaj tej nyaj tej txaj yuav rov qaab lug moog tsim khuv lub teb chaws Syria ntawm kuas rov qaab zoo le qub no na. Amelikas kuj xaav lawm has tas yog lub teb chaws Syria ntawd nws tag tus lawm ces Amelikas tej tub rog kws moog nyob rua ntawm tej thaaj chaw kws caum cov laib ntawd ntshe yuav tau rov qaab lug vaj lug tsev. Tab sis nyob rua nub ntawd kag xwb lub teb chaws Russia hab Amelikas Jordan yeej muaj ib rab xas nyas lawm has tas Russia tsis pub leej twg yaa nyoob hoom moog tua kom tau tua cov thaaj chaw kws puab tau kuv tseg ca ntawd lawm. Tab sis Russia kuj xuas tsib lub nyoob hoom tua rog tau moog tua, tab sis tsis muaj leej twg kha tau has tas muaj pes tsawg leej tau pluj tau tuag nyob rua lub caij nyoog ntawd. Nyob rua Amelikas teb tej nom tej tswv kuj tau chim sab rua qhov Russia yeej yuam txuj cai lawm, ib txwm has tas Russia, Jordan, Amelikas yuav tsis muaj cai moog txuam yuaj feem xyuam txug cov xuas nyoob hoom moog tua zoo le ntawd, tab sis Russia yuav xuas nyoob hoom moog tua cov tuab neeg ntawd ua tug tsib. Ces thiaj li kuj muaj coob leej ntau tug kuj tsis txaus sab rua tus teeb meem zoo ntawd hab. Txij li xyoo 2015 es Donald Trump kuj tau tawm lug lawm, yuav tsis ua, 2015 kws Obama lug moog tuam tsib lub teb chaws rua Amelikas tau lug xis xas nyas es yuav tso cai rua lub teb chaws Iran rov qaab muag roj ntau le qub no ces President Donald Trump tau rov qaab lug moog, tau raug xaiv lug ua nom ua tswv ces nws kuj tawm ntawm rab xas nyas ntawd lug vim txij muaj pov thawj tseeb meej lawm has tas lub teb chaws Iran lam xis xas nyas xwb, puab yeej tseem naj nub nyob nuclear, puab tseem naj nub ua tshuaj nuclear. Yog le ntawd Donald Trump thiaj li tawm, tab sis lub teb chaws Iran has tas puab txawj puab txuj, puab ua puab teb chaws, puab cav tsis siv leej twg moog ua no ces qhov nuav yeej tub kha tau tseeb tseeb meej meej lawm tas qhov Donald Trump tau lug moog tawm ntawd yeej yog rab kev li kev cai tau txwv lub teb chaws Iran ntawd yeej tsis tseeb hab yeej tsis khov tag, lam ua kom lub teb chaws Iran ntawd tau nyaj tau txaj lug moog tsim tej nyuag foob pob ntxiv kom puab nyob rua qhov chaw kws rov qaab muaj zug. Yog le ntawd Donald Trump txhaj tsiv tawm ntawd, es nyob rua rab xuv xwm ntawd kuj has le ntawd tawm tuaj moog. Xuv xwm kuj has tawm thoob plaws nyob rua Amelikas teb ntawm nuav nyob rua Jim Mattis kuj tau tshaj tawm le ntawd tawm tuaj has tas Jim Mattis ntawm nuav yuav moog rua ntawm lub teb chaws Suav, has tawm tso cov teeb meem ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Suav ntawd txug ntawm Suav tau lug moog nas tsaa nraag South China Sea. South China Sea ntawd yog ib qhov teeb meem ntawm Suav hab Amelikas yuav tsum tau moog thaam seb yuav tawm tso le caag. Ces lam caj nws moog nrug Suav thaam taag ces nws rua qhov yuav moog rua ntawm Kaus Lim Qaab Teb ces moog rua ntawm Nyij Pooj, moog thaam txug txuj kev phooj kev ywg ntawm ob lub teb chaws ntawd, txuj kev kws yuav tiv thaiv ob lub teb chaws ntawd rua yaav tom ntej, hab has txug txuj kev phooj kev ywg kev ntau yav ntau tsaav los mas. Tsis taag le ntawd nws has txug ntawm Kaus Lim Qaum Teb has tas kom lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb maj ceev nrooj xaav Amelikas cov pab thaam rov qaab lug rua ntawm lub teb chaws Amelikas no ces puab kuj nrhav tau pua pua lub pab thaam lawm hab. Ces cov pab thaam Amelikas thaum ua tsuv rog nyob rau xyoo 1950 txug 1953 es tshuav 3500 tawm tus pab thaam tsis tau tau txuj lug txug vaj txug tsev. Tam sim no puab nrhav tau cov pab thaam ntawd ces Amelikas kuj tau xa cov hleb moog rua ntawm Kaus Lim Qaab Teb ntawm Amelikas lub khaib thab ham lug ntawd ces Kaus Lim Qaum Teb mam li xa cov cev ntawd tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb es mam muab dim rua cov hleb ntawd, ces mam muab xa rua Amelikas lub khaib thab ham, ces Amelikas mam muab xa lug moog rua tim Hawaii. Thaum coj lug moog rua Hawaii ces Hawaii yog qhov chaw kws tshawb nrhav saib cov pab thaam ntawd yog leej twg, tus lub npe hu le caag, nws tsev tuab neeg nyob rua qhov twg lawm no ces puab li mam muab cov pab thaam ntawd xa lug moog ua txug tus tswv nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas, puab mam coj moog faus ua tsheej ib lub ntxa no. Ces tam sim no Amelikas kuj Demetrius kuj tau has li ntawd tawm tuaj moog kom 10 li qhov teb ntawd yuav maj ceev nrooj es xaav tej phab txhaas rov qab lug rau qhov Amelikas kuj tog tsis taug li lawm hab. Es hnub no xov xwm twb tuaj muaj li no xwb es kuv zoo sab ntau tau ntsib mej suav qhov txhia nyob rau ntawm peb lub xov tooj uas ntawm nuav hu tau ntawm tus number 20640280, 20640280 es rau tuaj koom peb nyob rau hauv peb lub xov tooj cov Moob koom haiv ntawm no hab na. Es thov caw mej suav qhov txhia peb kuj muaj hab xov xwm muaj has ntsa lug hab lug txaj hu suab paaj seem nyob rau ntawm lub xov tooj cua ntawm no hab os. Es caw mej suav qhov txhia na. Ntawm no kuv Nyab Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj, zoo sab tau ntsib mej hab mej rau koom kuv ntev koom loo lug li lawm hab lauj. Tso lub caij lub nyoog rua koj, tsis suav yog koj tuaj lawm los rua ho tuav lub sij hawm, tsis li ntawd kuv nyob ntawm no koom mej hab na.